otra vez. Pero y mi viejo, te quiere hablar de él. No me importa. No me importa nada del mundo. Y a mí me encanta que vengas. Hacía tanto tiempo que no me sentía tan miserable. ¿Y esta vez por qué no me pegaste? ¿Por qué no? Yo sé por qué. Porque te gustó. Sí. Yo sé que te gustó. Y también sé que le tenés envidia a Malvina. Por eso le haces la vida imposible. Pero, por favor, ¿pero te crees la vela de la torta? Vamos, pingüino. Besarte a vos es como besar un bagre embalsamado. Sí, pero es obvio que te encanta el pescado. Porque te estarás lamiendo. Me saco el mal gusto. ¿Ah, sí? Pero bien que te quedaste quietita, ¿eh? Tenía miedo de que me mordieras. Me hubiera encantado morderte, pero tuve miedo de envenenarme. Qué lástima. Me hubiese encantado verte muerto. ¿Ah, sí? Sí. ¿Y perderte la posibilidad de besarme otra vez? ¡Pamp! Tus besos no me mueven ni un músculo. ¿Ah, no? No. Si vienes más lejos, tu hermano besa mejor. ¿De verdad no te gustó mi beso? Sin embargo, no te sentí vibrar. Te va a vibrar la cabeza si no te vas ya mismo. Está bien. Me voy solo. Tarde. Como un príncipe azul a su princesa. Como Romeo y Julieta. Raptame. Solo puedo dormir cuando veo tus ojos. Y cuando veo tus ojos, veo como dos lagos de agua cristalina. Agua que me llama.
si me sonreís. Tu corazón canta. ¿Y? Si tu voz me nombra, mi corazón estalla. Propia. ¿La hice? Pero vos no hiciste una revolución. Esto es una guerra. Pero ahora soy feliz.